Dempuèi 60 ans, en França, la consomacion d'alcoòl, e principalament de vin, es tombada de 60%. Çaquelà, lo Jurançon, l'aperitiu del rei, sembla beneficiar d'una misa en lum creissenta. Longtemps dins l'ombra de Bordèu, region particularament afectada per las consequéncias del recalfament climatic, lo Jurançon e sos vinhals en costals ofrisson una alternativa d'altitud als vins de planas del sud-oèst. Sèm uèi a la Hèsta de la Capèla per parlar de vin e comprene cossí se pòrta l'apellacion. Que soi vinhairon sus lo costalat de la Capèla de Rossa e que soi lo president deu comitè de la Hèsta de la Capèla de Rossa tanben. Qu'avem lo climat, qu'ei drin complicat, e i a hèra de maladias, la principala qu'ei lo mildiu, aquiu en Jurançon. Pr'amor qu'avem un temps dab hèra de ploja e d'umiditat, que va, mès qu'ei tostemps un petit drin complicat, e au nivèu deu comèrci tanben, qu'ei ua periòda shens grana vigor. Donc, bon, esperam, n'ei pas ua catastròfa, mès n'ei pas hèra bon non plus tà nosautres. Alors, lo Jurançon, las particularitats aquiu, qu'ei lo materiau vegetal qu'avem, qu'ei a díser lo mancin, petit mancin e gros mancin, que son dus cepatges aquiu qu'avem dens lo sud-oèst, que hèn aqueth vin de Jurançon, lo vin doç, dab un equilibre entre lo sucre e l'aciditat, que las ventas de moelleux que son las medishas, n'i a pas de baisha d'aqueth vin. E après, qu'ei lo climat, qu'ei ua escadença pr'amor qu'avem de la ploja, donc n'èm pas com en d'autres sectors dab sécheresse, mès que a tanben a còps tròp de ploja, mès que son aquò los dus elements mei, e tanben lo climat atlantic, dab los Pirenèus, qu'avem aqueth frescor qu'ei hèra interessant e un element hòrt de las caracteristicas deus vins. Lo mei vin, qu'ei vin de caractèr, que drin com los mens vesins, que hèm cadun lo vin dab la soa conviccion, dab la soa parcèla, lo son terroir, e donc qu'ei drin un vin que me sembla dab equilibre. Donc, dens las annadas 80, qu'avem decidit, dab quauques amics de la Capèla, de cambiar un drin l'esperit de la hèsta. Pr'amor qu'èra sonque bal e taus joens, là, l'idèa qu'ei d'aver quauquarren de mei territoriau, qu'i a tostemps bal, mès qu'avem cercat de portar musica d'ací, d'accentuar sus lo costat jurançon, valorizar lo vin e lo tribalh deus vinhairons. E ací que fonciona plan dens l'esperit d'aver tota generacion e d'aver partatge de musica, de cant, de vin, de qué contar, e voilà. L'importància de l'eveniment qu'ei de díser que los vinhairons que son enqüèra vivents, mès tanben la lenga que, voilà, que tà díser que çò que l'identitat de Jurançon, de nosauts, qu'en díser, qu'ei enqüèra viva, lo vin que va avec la canta, que va avec la lenga. Si perdem l'un o l'aute, lo noste monde que va crebar, una mondializacion, o la diferéncia va se pèrder. La hèsta, sustot uei, que viu a l'entorn deus vins de Jurançon. Qu'avem ueit productors, uei, qu'an los sons vins aquiu, e lo monde que beven Jurançon. Aquò qu'ei important tau moral deus vinhairons, díser que la soa produccion qu'agrada lo monde, aquò qu'ei important, e sustot qu'èm tecnicians, que nos agradan a vin, aqueth vin, d'aquera manèra, mès la finalitat de nòste trabalh qu'ei de crear convivialitat, qu'ei a díser que vam deboishar ua botelha, qu'ei tà passar un bon moment dab amics, tà rigolar e tà har convivialitat. Qu'èm tanben content d'organizar aqueth moment dat tà poder víver convivialitat a l'entorn deus vins. E pr'amor d'aquò sustot qu'organizam aquò. Santat! E al còp que ven sus ÒCtele.